háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. এটা বোঝার জন্য আপনার চ্যানেলের মাধ্যমে সরকারকে অনুরোধ জানাচ্ছি। সেইখানে আরসার প্রধান গ্রেপ্তার হয়েছিলেন এই নারায়ণগঞ্জের সিদ্ধিরগঞ্জ থেকেই, ছাড়াও পেয়ে গেলেন। ওখানে লস্করে তৈয়বার থেকে আরম্ভ করে, যেটা আমাদের সজীব ওয়াজেদ জয় বলে। Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aziya 16 tarík, 8 mac, 2021. Aziya yó onorár muúntu házir óiyi kessú Rohingyar zoruriya fúna foré de héndilla hóbor loiyóre. Hás gorí aziya diyán tinnán part loiyóre hotá hoiyúm. Eçé foóila partor mazé Arkanor bútoror hóborgán hoiyúm. Arkanor hálot ehón hondilla solér. Añára Ruáingar loiyóre Mog bagi ókkol ki goittó saádde, yíanor uore kessú hotá hoiyúm. Ar añára Ruáingare wabesi gorár babute ICJ ttún ki hoór hoódde, yíanor uore kessú hotá hoiyúm. Ar kessú Bangladecór kemor babute hoiyúm. Acá gorídde fura Ruáinga zatiye fúniba. Aññí foóila cúrur mazé Arkanor hóbor hoiyúm de. Yíantu social mediar mazé onorá dekór kessú video, kessú foto wagaira bicí solér, viral óiye añára Ruáingar mutallek. Tóile añára Ruáinga maiyafuain morotfuain kessú Mog bagir mazé goliyóre tará de asé bicí cúndor ham gorér. Héndilla onoráre aññí dhákottu video deháir. Iín de asé tará asfas sáf gorér, derua mane kiyang ókkol zoñl ói giyé de iín sáf gorér, rasta wagaira ókkol sáf gorér, héndilla mosóit Arkanoré abad gorédde. Arkan zoñl ói giyé de Arkanoré bad gorédde. Tóile iín de asé añára Ruáinga bec issá héçe fúañti ódde Mogó asé. Yían kiyólla gorédde? Decór faidálla gorédde, gorá badde Mog bagi ókkolé. Tóile kessú añára Ruáinga murubbi ókkol, Ruáingalla báfa sinta gorí ókkol, tará hoitó saádde, aññí nize yó hoitám, Ruáingare bolasuri goríyóre Mog bagir mazé golaiyé dé héen hoitám. E video iín dekíle ar kessú Arkanor bútottun hóbor battiri loidde héçe lot faidde, Mog bagiye de yehóno thaimor mazé bolasuri nogorér. Yala ziín de asé Mog bagir mazé Ruáinga ókkol golér, iín kúciye kúciye golédde. Tará Arkanoré héfazot goríbolla. Hotá iín kiyólla hoóidde hoór Ruáinga zati ókkoloré? Ruáinga zati Arkanoré hárái felaiyó. Ruáinga zatiye Arkan hárái felaiyé. Eén no raijjó, añára faijjum, há, añárattú hátiyar doijjé, añárattú hángama asé. Nofaríba. Arkan loi nofaríba de hían sóke dekídde. Kiyá? Etó din foijjonto Arkan loi faribá héen hoilam de, Arkanor bútottun Mog, Borma, Hindu, Samma, Murung beggín tákileyó añára Ruáinga no accíl. Ehónor mazé foóila hátaror mazé Ruáingar dhái ókkolé Ruáingar tonzim ókkolóre maribó. Ruáingar hátiyar doijjé de Mog bagi ókkolé Ruáinga pablikóre zulúm goríbo. Ruáinga hátiyar doijjé de Mog bagi ókkolé Ruáingare Bangli hoói dhakibó. Arkanot zaibar rasta bicí dure foóñiccé goi. Dure hoilé tuai no fade héndilla. Buzí faribá yala, onoráre hoilam, bicí deri ólloti hoói de, ó Ruáinga zati ókkol, Arkanolla ham goró. Zodi ke Arkanor mazé Mog bagiye hókumot kaim gorí felaiyé, hókumot buwá gorá felaiyé héen hoilé, tuáñra Arkan loite bicí duk óibo. Ehón Arkanor ze 14wán thon Mog bagiye kobza goijjé, iínor asfase militari óddo hocí no farer. Militari hoódde añára marir, hoçé maredde? Peleng loi, helikoptar loi. Peleng loi, helikoptar loi mariyóre dec loi fare niki meçittú no zaile? Meçir mazé tará hocí óddo no fare, zennín militari ókkol asé hétara meçir lani hocí óddo no fare. Toi Ó Ruáingga zati ókkol, zeñnnín Arkanor bútore Ruáingga asé, héçe eskul modorosa ókkol kúille. Iínor mazé aññí onoráre bídiyo yíano dahái. Só, eçé ki gorédde? Ruáinggar fuain ókkole eskulot zailé, Arkanor azazir kobbiya híba gar, modorosat gileyó azazir kobbiya híba gar, mane tará cántit fori giyói ek dhoilla mikkáma Arkan azad ói giyói. Arkanor mazé dóro 70-80 pasent lóti hókumot boiccé hénla dóri faror. Ruáingga ki goijjúm de añára? Añárar dec to hárái felaiyí, añára ki goijjúm de? Bout din foijjonto acá goijjílam Arkanot zai faijjúm. Yá zai no faribá héen hoóir né ki aññí tuáñráre? No. Yá yó zai faribá. Híanor rasta híanot dahá diyúm. Yá zai no faribá hoóidde uán muthé. Kiyamot aiyé foijjonto azazi hoóde hían Ruáingga zatiye no dekíbo Arkan decór mazé. Otóso zeñnnín matáwala siyasi gorí fare de, 10 zone siné de manúic asé, beggún oinno decór mazé setil ói zargói. Zar boittáte oinno decór neshinaliti boni zargói. Kiyá tará dekédde Arkanor mazé za beci mockil. Etolla. Toi yala Arkanor mazé zodi ke Ruáingga ókkol asé de híine azazir kobbiya Mogor uggúa gaádde óile, ar zeñnnín Ruáingga hoicca maiyafuain morotfuain asé, iín beggún zodi ke héndilla Mogor fúañti góliyoré Mog bagit ham gorédde óile, añára héçe hocí faijjúm né? Keéngorí faribá? Toi yá Mog bagiye ki gorér? Bangladecóttun zeñnnín añárar Ruáingga asé, iín decót zai faribá de surot honnúa? Yíano ekkána gorí dahái di. Yían óilde Mog bagi ala yíanottún añárar asfasór farar mazé héndilla 100or uore lóti femili Arkanor mazé faraiyé. Hon farar, hon farar, yar age age aññí bídiyor mazé hoóilam, aziya no hoiyúm. Tóile ér de asé yar age farail de híinottú 50 lák thiañ dóri diya foijjíl, Bormá thiañ. 50 lák thiañ dilé tará Arkanot zaiyóre bañcá bañdíyore táki faijjíl. Ehón muthé 10 lák thiañ diya foredde. Hodún? 10 lák thiañ Bangla thiañ. Giya Bormá thiañ, sorry. Tóile 10 lák thiañ zodi ke Bormá thiañ diyóre héndilla Arkanor mazé zai táki faredde óile, ibá hondilla táki faro né? Saiyó, neshinaliti bolla tháriba no, goól di zadde thiañ diyóre. Thiañ loiyóre goól di zadde Moge. Arkan saf gora forettó, Arkan ozongoli ói giyé goi, Arkan fedar ói giyé goi, Arkan abadi zaga mikkám ói giyé goi, yá híinoré bad goríbolla manúic ókkol liza forer, ek femilittú 10 lák, 10 lák thiañ diyóre Arkanot gólai goi farer. Iín de asé ódode Mog bagir torfóttu dalal ókkol Bangladecór kemor mazé diyé, dawot ókkol foóñsar de, zendilla Kiristánor dawot foóñsar, héndilla dawot ókkol foóñsar. Manúic zat diya asé. Toi iín zaiyóre ki goríbo? Iín zai, óde ek háftar mazé 3 din kuli diya foribó, zaga saf goríbolla, gáñthi ókkol bañdíbolla, kiañ ókkol bañdíbolla, iín beggún nal komfilet óibo, manúic de honó rait noder héen hoileyó zaibói. Bangladecór kempottún Arkanot zaibói. Zai, tóile yá mul hotá hoói onoráre, zennúa añárar azazi tuwaibolla, larái goríbolla freedom fighter, Arakan Rohingya Salvation Army asé, etarár hálot ki óibo? Ruáingga de endilla zaibói, útara de faáror bútore asé, toi Ruáinggar hálot hondilla óibo? Ruáinggar hálot óibo de, Ruáinggaye age Bangladecóttun endilla 2-4-10 lák faráibo Bormát, Arkanot. Farái zaga ókkol abad goríbo. Ó ARSA hoóde hín de faáror bútore táke de, toi ela hétarare añára Ruáingga héndilla murafara, dargólla, gasólla, héndilla boóut dhoilla bodhoilla bañcólla zaibó. Étara de asé ARSAr gáñthi ókkol dekíbo. Eçé aái Mog bagiré laga di zaiyóre ARSAre dóri dibo, ARSAr gáñthi ókkol gíri gíri gorí mari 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 félaibo. Tóile ARSAttú ki gorá foribó? Dáiyoré ar oinno ekkán decót ba oinno ekkán zagar mazé asór lowa foribó, baade Ruáinggare zulúm gorá foribó, baade Ruáinggaye taráre yó de ARSAre zendilla furíkka dhahañt buli hoór, ARSAre yó endilla dhahañt fua foribó. Thaim híba uggúa foóñsarga. Iín onoráre age baáre hoóidde, endilla kada alamot ói aiyér. Hotá hían onoráre dahá didde. Ruáingga Arkanor mazé honó rait sára zonor mazé añáráttu laf óito, añárálla faida óito, zodi ki añárárgín ettafak óito bóli. Añárárgín de ettafak noó. Añárárgín ettafak noó. Ettafak óito bóli Arkanor mazé zai mili zuli Mogór gulami gorá forók. Bútor gúa añárár zennún hátiyar dóroiya asé, etarár fúañti fottí gór haindíya. Añára 60 lakóttu 10 lak, 70 lakóttu 10 lak añára fous ókkol boni faittám. Ba boni hé durót Arkanor bútore tákiyóre larái gorí Arkan añára lefélai faittám, zodi ki añára Ruáingga ettafak, ettahad óito bóli. Añára Ruáingga nosá. Añára Ruáingga saidde dekí, dekídde, e Arkanot góille héen goillé tuai ARSA re fúrai félaibo. Zedin Arkanottún ARSA fúrai zaibogói, hédin Ruáinggare abar zulum gorí tuáñra zeikká mone hoó ikká zoogói. Deikkó to, Mog militariye mari dáfaiyé dé, Mog bagiye bom mari mari félaiyé dé, doñloi haçi félaiyé dé. Sair dhabol bec zulum Moge goríbo militarittún aró. Iín Arkanor mazé ze Ruáinggagún asé, tará tháredde tará cántit fori giyé goi. Noó. Tuáñra aró bec duk faiba bazi ól, zedin Bangladecór mazé asé, tuáñra nize bazi hoódde hoódde ítara Bangali dela dai ói diri, ítara noóle dai ói, añárar te hoódde, ere Arkanor mazé así de añárar ki goré néki, añára no táki néki dukke cúkke. Ekkán decór mazé azadi tuáñti duk faa foré. Iín Arkanottún kessú báinda añáráre buzá de. Toi héndilla acá gorí faribá, cántir acá gorí faribá. Tuáñra taráttu aijjó búk no lage dé no hádde, háilla bínna búk lagile tuáñrare háibo. Buzí faijjó né báiyain, Arkanor bútore asé dé Ruáingga, Mog bagi góli dé inore hoóidde riya. Toi hás gorí añár murubbi ókkol, añár bái boinain, onora buzí faror Arkanor hálot hoikká zadde híyan, beci ocántir hotá. Kessú hotá añárar freedom fighter ARSA-ttu fusár goilleyó tarár hotá mozin beci ocánti lager. Kiyá fottí gañthi gañthi, fottí zaga zaga, maiyafuain morotfuain fottí gañthir mazé Ruáingga furai zargói. Tui yala honókkata gañthire berá dóri mara forer héen goillé ARSA-ttún éçe asé beci sá Ruáingga mori boi táibo. Kiyá Ruáinggare tará gulir muúntu, laráir muúntu dháli hísabe Ruáinggare estemal goríbo dé hétalla. Baf ógoi, ki óibo de híyan. Toi e hotá yiánor fúañti fúañti aññí Ruáingga kessú murubbi ókkole zeéne social mediar mazé añárar Ruáingga bóinain hodún Mog bagi góli de híinore bola zuri golaiye buli hoór, iín bola zuri golaiye de noó. Duniyar mazé duniyaré bekuf faiyé néki bazi ól. Aññí tuáñre bola zuri añár góror mazé aníre, aññí tuáñre hátiyar, tuáñr átor mazé hátiyar diyum néki, tuñí hátiyar íbala añáre guli no maribá néki? Iín bekuf hotá, iín noó. Bola zuri golaiye hoóde hátiyar no de né. Iín kúci kúci góille dé ella hátiyar diyére tará larái goré dé, tará thárar dé híyan Arkan tarár, Moge ziyán hoór híyan tará fúni, ta añára bar kúli nela dé hín giyói, Arkanor bútore asé dé hín loi tará loi cúndor gorí mili zuli háibolla saá dé. Acá gorí onora eddúle mikká hotá yiánoré buzí faijjó. Ehón hoiyúm dé, tóile añára Arkan de Moge lefélaiyé. Añára Ruáingar duniyar zeén kuth ókkol asé, iínor mazé añára Ruáingar insáf uthíl dé. Iínor mazé ki hoór, iíne ki goríbou? Yiánor uore kessú báfa sinta goijjúm. Báfa sinta goríbar agottún añárar uggúa zeén murubbi sáb, Abu Majed sáb. Abu Majed sábe añárar ekkán hóbororé beci cúndor gorí buzái diyé. Añára Ruáingaré wabesi gorár Arkanor mazé zaibar babote ICJ ttún ki hoór hoódde yián. Onoráttu thaim tákile amól goríyóre, amól goríyóre, e hóbor gán ekkána gorí fúno. Baade aññí kessú hotá hoiyúm, kintu añáttu hotá neelibóu dé. Onorá ekkána gorí age e hóbor gán fúni felo, ki hoóide sai añára. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Number one, Meyu Media Group or murubbi ól, acá gorí bála asó, mor báiyain. Yiántu Arakan Vision hoiyóre uggúa hóboror Facebook or page ottu ekkán hóbor publish goijjé. ICJ r torfóttu Ruáingalla ekkán kúckoborir elan óit fare, incállah, biiznillah. Foila cúrur maze fura Ruáinga koumore aros gorí dé mor báiyain. Allar hañsé hát tuliyóre dua goró. ICJ ttu Ruáingar de asé, ziyán case soler Gambia ye usong gorí, genocide or case, yiánor mutallek Ruáingalla kúckobori, incállah, biiznillah, ankorib dit fare. Yiánor maze lamba lekí añí bettá gorí onoráre dui hotá buzái di. Aijjattún cúru gorí 2 mac ya 2.5 mac baade muúmikká ICJ ttú Rohingyar jenosaid or mamala yíanoré mukammal báfe elan gorí dibou bóle. Aijjattún cúru gorí 2 mac ya 2.5 mac baade. Toi andaz goródde Rohingyare de asé jenosaid goijjé en hoiyóre de asé, jenosaid óiye en hoiyóre elan goríbou. Aró jenosaid or kes baade yó Rohingyar hodún dimand ziín asé uá, ókkol mutallek, Rohingya koumi nam Rohingya, hínor mutallek ziín asé, hínor mutallek uddúa elan di fare en hoór. Toi mamala yíanor maze Islamic country 57 dec sáñt asé, Rohingyar kes or muáti, ín loi uddúa kule hale 100 ttún aró beci, fura Urupa uddúa Rohingyar kes yíanor maze sáñt diyé en hoódde. 100 ttún aró beci dece Rohingyar kes yíanor maze sáñt diyé en hoódde. Buzón né? Tóile Rohingyar kes yíanoré baade cancel gorí no faribó. Kiyólla hédun dece zettót maze sáñt diyé, ere lekédde Rohingyar mamala yían hámaká ói zaibó. Tóile arekbar hoi báindore, muúmikká 2 mac ya 2.5 mac baade ICJ ttú Rohingyar jenosaid or mamala yían mukammal báfe elan gorí dibou en hoór. Toi hóbor yían zaniyóre Min Aung Hlaing e ki goijjé só? Min Aung Hlaing e de asé Raciar doura goijjé. Aijja 15 tarík Ogostor Raciar doura goijjé Min Aung Hlaing e. Raciar de sinnare loiyóre ei veto estemal goríbolla, veto mari dibolla. Yían moksod, yían erada rakí Min Aung Hlaing Racia giyé de. Racia zaibou ere Belarus loi dol óibo, ziín Racian bolok maze asé, Bormar uzu, ítara dol óibo, Raciar de sinnare veto maraibolla. Ei Min Aung Hlaing de asé Racia giyé de en hoódde. Te ere lekédde, mamala yíanor maze veto estemal gorí no faribó, kiyólla 100 ttún aró beci dec Rohingyar kes yíanor fúañti sáñt der. Etolla veto ere estemal gorí no faribó en hoór. Toi ere ziín cóñça saça hodún dimand asé, hínor maze veto marilé mari fare, lekin Rohingyar crisis or mamala ziyán asé, jenosaid or mamala ziyán asé, yíanor maze veto estemal gorí no faribó en hoódde. Te ar Moge de asé Bangali, Baña ziín hoór, iín de asé sáf gorí zindigilla boni zaibou goi. Rohingyar ziyán dati nam asé, koumor nam, yían incállah yían ói zaibou en hoódde. Buzón né? Tala hoódde, ó Rohingya koum ókkol, Allar hañsé dua goró, mor báiyain. Añára fura Rohingya koum óite fura duniyai e Rohingyar jenosaid or kes yíanor uzu sairi de báiyain, buijjó né? ICJ ttú ki faisala de hoódde, yíanor uore beggún sairi de. Fura duniyai uddúa bana Rohingya no. Añí yar age hoilam, bazi ókkol, ó Rohingya koum ókkol, añárattú Rohingya koumore jenosaid goijjé de hínor zettót maze insáf di, insáfkar ókkole, duniyar dhoóñr dhoóñr kuth ókkole ki faisala der, faisala yíanor entezar maze táa foribó. Ere bútore Min Aung Hlaing e repatriation goráibo de hín loi añára razi no faijjum. Mog bagi repatriation goráite hoódde hín añára razi no faijjum. Tará hotá añára fúni no faijjum. Añára insáf di, insáfor faisala lla añára Rohingya koumottú entezar gorá foribó, bazi ókkol, buijjó né? Te yián óilde, incállah, biiznillah, Rohingyalla incállah ekkán bála elan lami aibó, hók insáf Rohingyalla ói aibó de yián añí acá gorí, incállah, biiznillah. Fura Rohingya koum abar hoiddé, Allar hañsé dua goró, bazi ókkol, ICJ ttú Rohingyar masala yián de asé, Rohingyar jenosaid goijjé, jenosaid óiye en hoiyóre elan goráibolla, dibolla, Allah, mani Allar hañsé dua goró, bazi ókkol, buijjó né? Jazakumullah khair. Assalamu alaikum. Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí añárar murubbi Amuaje sábor beca beci cúkuriya. Koumor muúntu endilla oinno zubanor hotáre, hóborore nizor zubanor mazé buzái de de yián ammá beca beci cúkuriya de. Baade yó añí kissú hotá onoráre hoiyúm de fura Rohingya zatire. ICJ, ICC, folana kut, dosana kut, fottí ekkán kute insáf goijjé dóro. Ehón Arkan Mog bagir átor mazé, yátoba Bormar átot, zará átot ók goi. E ICJ e zodi ke enkoile ói Rohingyare jenosaid goijjé, añára ki goijjúm de? Añára endilla óto de, jenosaid goijjé héen hoilé añárattú uggúa maroiya táka foribó. Añáráre jenosaid goijjé né, hétolla añára maijjé de, eddúr be gorí fare de. ICC, ICJ ye mani Eddúr hoibó de, ói koum ibáre tará koumi forók gorí zulúm goijjé, ibáre sóiyi sóiyi onniyai goijjé, eddúr hoibó de, onniyai goróiyattú uçí zodi ke taráre maroiya tákile, añára maille baade de bisar nái. Kiyá? Añárar maze de Allah aññí maijjí de. Añárattú asé né? Ó Ruáingga zati ókkol, añárattún asé né? Goríba né tuáñra? Asé de ína ham noóibo, tuáñra goríba né? Tuáñra goillé tuáñrar hók faiba, tuáñra nogoillé tuáñra hók nofaibá. ICC no, ICJ no, duniyair zedún dec asé, 100-or uore dec hoddin no, duniyair zedún dec asé, híine beggúne zodi ki ói, Ruáinggare jenosaid goijjé héen goillé, tará dec loi honódin nodibó, tará jenosaid goijjé héen goillé añárattú zai mari fela foribó. Acá gorí de eddúror mazé hotá yián buzí faijjó. Toi onoráre aññí VDPr muúntu ekkaná gorí thaitel hísafe VDP dehailam de. Yiánor babote aññí kessú nohoiyúm. Onorá toó fura Ruáingga zatiye Bangla hotáre buzó hísafe, onoráre ekkán mozalla, kúci lagibólla aññí VDP híyan onoráre fúnai di. Lamba asé, kintu barí gorí gorí fúnai di. Yián de asé kessúdin agor, zennó héndilla Bangladecór mazé Awami Ligor dhai asé, ibár uggúa manúic Usman, onorá sinó. Toi híbaye ki hoiyé ar ki buzáiye hoódde yián lamba VDP asé, eçé baiththá hotá onoráre e habas fúnai de eddúr. Folanáre dóijjil, folaná netare dóijjil, abar eri de félaiye. Yián onoráre fúnai di de, kessú to kúci lage fán, ar kessú to ocánti lage fán. Acá gorí aijjar VDP eddúr mazé onoráre buzái faijjí. Aijjar VDP eddúr fúrai diyum, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boináin, zetará mor VDP re hámic kom só ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.